Pinapalabas. Kaya't ni Rafael nga ikuyog ti baket tapno makipagyanan kadakwada kini Julia ngam nagkedked daytoy. Linagip na kit ti kinaulpit da di Don Esteban ket imbaga na amin kini Rafael. Apaman na nakasangpet ni Rafael iti pagnanaedan da kini Julia. Imbaganan ti may papan iti baket. Ngem awan met tinaybaga ni Julia may papan iti kayat amaamuan ni Rafael. Kabayatan na. Nagsasaritaan da Gringo ti aramiden da. Napingot ni Gringo amang sapol iti nakaikalyan ti gameng. Rinugyan da nga ruden ti nagsawar. Ngem di da pa'y nakadayo ididimteng ni Rafael. Itagagayem at tuwin tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ni Rafael. Anya, ti kaya tasawan ti umay ti kasingin mo dito. Amo na ka ti kada tayo dito. Kamu. Rafael! Naimbag ka na sa lakat kaya nyo, Gringo. Kaya't ka makasarita. Anya ti gagarabay ta tao, Gringo. Kulak man, no nagsila kayo. Madit lang, Burton. Kasaritak ni Rafael. Siguraduan, adi na kami lukwan, Gringo. Amom, no anya ti kabaylan mi nga ramidan. Agtalag ka kanyak, Burton. Kasaritak la ti kasingin ko. Anya ti kahit asawan ti pan nakikadwam kadagita at tao, Gringo. Ken di met dagita tinangibus iti baka iti rancho. An madam ti panagsarsaritam, Rafael. Kaya't ko amaman, no anya ti kahit asawan ti pan nakikadwam manin kadakwada. Ken nagkuta kayong samot tindita. Rafael, amok akong tranak iti kayat kong aramidan. Isong agsinatan. Anya ti kahit mo asawan. Sa pulon mi tinakaikalyan ti gamang abalito. Anya? Amo kasi mo ko kan. Kaya na mo ka napingit kapaylang amang ni Roper iti karbangan ta na makipagtawid iti asyenda. Karbangan ka day, Jay. Apay adita i Roper. Saanan aday ta tinapatag kanya, Rafael? Imbagak mo't yun kan. Sana kung interesado iti tawid ko. Basta siyak ti makala iti gamang abalitok amatap anay kala iti masakupan ti rancho. Nabakbak na nga tupay ngem dayjay Marisol. Agpanunot ka kumana imbag. Ang mga nagbabawi kanto. Sana kung nagbabawi, Rafael. Kasanon do pa'y nagbabawi ak nubak na ngak tumutan. Gringo. Adun nga oras ti madadal no kastoy lang. Sige. Ang subli kan itinagapam. Agsawar kami. Sa pulin mi ti lugar nga itudtudo ti mapa. Mang Luciano. Anya mo teramida, Rafael. Sa anak ang makiinno na amang birok iti gamay. Nupudno man nga da. Sigon kadagiti nagkaw na alalakay iti daytoy nga ilay. Pudno kanaw aditoy tinagkampuan iday dagiti hapaon. Ken uray daydi ama usay panglakayen ditoy ranchaw. Pinaneknekan na ti kinapudnaw. Uray pay. Sa anak nga interesado. Kasta no ammom lakuma anakita kun tinakasa. Sana ti panang birok ko iti nakaidulinan ti gamang tinapatag kanya ita, Mang Luciana. Ti pay lakadi pa nagkakabsat yo kada Marisaul ti pampanunutam. Wan. Nasaysayat ko man. No naurnos kami nga kakabsat. No makapagkikinnaawatan kami. Awanan ti problema. Ta siyempre, pagtitinulungan mi nga asikaswan ti pagimbagan dito asyenda. Awan ton ti agrigat alumugar dito No maasikaso ti pagbiyagan dito asyenda, Gabriel.
Gusto ka, Rafael. Naglawat ti kataltalunan. Ngayon, dandan ni kaguduhan ti saan a masuksukay. Agpaiso day ta. Adon ti pimanaw asigod ang makitaltalon dito Hacienda Gabriel. Sinapol daan ti naimbagagasat da iti sa bali a lugar. Kaya't ko ang masukay kumaamin asigod a mamulmulaan. Kang ronahan dagiti talon asigod a pagapapitan dagiti tao iti pagay. Rafael. Dahita ti pampanunutek. Ngayon, kasano ang maiwahat tinamnamaan tayo apagimbagan? No awan mat ti panagkikinnaawatan. Agpaiso day ta. Kas ita. Noan niya laditan ti aramidan ni Gringo. Tidakis nga. Kaduanan ti bandido ang maatap anang italaw matla iti baka dito rancho. Awan anyaman kini Marisol dagiti napukaw a baka. Awan man lati makitak a panaggaraw na. Tapno matuntunan kumamot laeng. No sa dino itanti ayanda. Narigatayin ang matuntun dagiti nagpukaw a baka, Rafael. Talaga marigatan tayo amang tonton. Tawan sapay mati sinyal da. Talaga nga awan sinyal dagiti baka. Ta di meten inas asikaso dagiti simukat a nagaywan. Dagkal ti problema dito Hacienda. Ket no ditay pala maasikaso ita. Amangan no saan ton ang masulbar. No diket kumarkaro. Amok, asan ka narawam? Amagmag na iti kasto lugar. Gringo. Kundo na ita. Magalis na giti bato. Magalalag ka. Mabit lang, Borton. Apay. Aduti makitak alam mo si Tuway ka. Ada ka di matlang makamalan dito? Sinabi ya. Nga magkambal ka di. Tigagala tayo. Sana. Naglagaya. Uray sa nga tumilagan to na lamas. Tigatangan tayo. No masarakan tayo. Tisapsapulan tayo. Ha? Umay ka, Gringo. Nakatayon. Dagiti kagagawa. Nagpaspasurat. Uwe. Dito, tipagal ka. Ha? Borton! Ulag! Okay, Gringo. Agyaman ak, Borton. Dantanin na kinukawan day tanga ulag. Dagita! Yaman na tayo dito. Siyempre, ato tirukid dagiti bato dito, why? Dita, tipagbalayan dagiti ulag. Ngayon natin tibagi na iti kadaratan. Napagaitan. Parawan tang dita. Dayawak tayo kinaasintadong, Borton. Na minsan la sinirig mo. Napunta mo ti ulo day tanga ulag. Nakasaganay tayo. Amang tukawin ka. Imbag, tadi na ka natukawan. Sakbaya kinalbit ko ti paltog ko. Mala, umay ka giti. Nakadayaw, nagiti kakadwa. Matanawan manipod dito'y tinarukpos a balitay. At damat iti asidig nati kayong gayaw. Napagad dita lugar no agdadamaw ti agbasak-basak dita. No saan ang agbiddaw? Saan lamay maysa ti inalunon ti gayong-gayong a pasurot ni Borton? Saan nagamaragsakan no addaman inalunon ti gayong-gayong? Saan la gayong-gayong ti pagpagadan dita? No tiket kang runaan ti ulag. Jak lamaw. No talaga aday jay ti gamal. Bampantayan ka na dagiti datdatlag anabiyag. Saan basta maala ti asino man niya agkalikagaw. Jak
malipatan day di Don Esteban kan day di Apong Usep. Natayda at tinukkawan ti ulag. Gapo man la iti day di agamay. Anya nga ti mapasamak. Numapanak iti ayan ti gamang. At dapay nga ti lakasa nakita. Dayjay nga ta alakasa ti ayan ti sapsapulan na. Anya nga ta noin nagsiripan no at dapay jay. Ha? Ang mga noawan mo tayo? Ayan, ni Luciano? Apa di kayag tagari? Sa di na tinapanan ni Luciano? Imbaga ni siyak na rugyanan ni da kayo na birukan ti gamang. Ngampin manaw kit din ni isa? Diyan try ni da kayo amin! Apa naman ang tagari? Hindi mo tinapanan ni Mang Luciano, senyorita. Hindi mo, senyorita. Dispensaran na kami. Hindi mo. Diyan try day jay na tao. Ops. Hey! Ya! Hey! Ya! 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 Agwanawan manin ni siyak iti tataw ti rancho. Makita lakit din ni siyak ni Luciano. No saan na pimanaw ni iso iti rancho. Ya! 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 Anya dayjay? Kanal buong ti paltog dayjay. Anya ti kay tasawon dayjay? Pumanaw akong ditaw. Narigat at talaga no awan pagsakayan na kabalyaw no agsawar da tao diti ranchang. Ado ti makadisgrasya. Ni Senyorita Marisol ti dimteng di tatapaw ti turog. Ho! Ho! Luciano! Pagkawan na kaw. Anyan ni Senyorita. Sinuro na kadimanan. Talagang awan pa nagtalig na kanya. Takanayon na klasorsurutan. Luciano! Adak dito, Senyorita! Naggapuan, Luciano? Dita baba, Senyorita. Kinitak ti paginuman dagiti baka di tawaig. No maminsan, ibaga ni sika kadagiti kakadwa ni sika. No sadde no ti papanan ni sika. Senyorita, amaw nga da pa nagduaduam kanyak. Iso as sinurot nakpay. Ke? Makadkadlawag ka. Iso nga ibagag ka ti kastaw. Ke? Pagat atapan ni sika ni siyak iti madi? Pagarupem sa nga agsulsulo ak amang birbiro kiti gamay. Diyantre! Porke namin! Na di nayaban ni sika dagiti kakadwa ni sika na binilin ni siya! Nabusin day tayo. Apay nagmaymaysa ni sika na agsawal? Napaggad na ko na ni sika ti agmaymaysa nagsawal iti rancho. Ngam porke? Ta sika laang ti may ditoy? No, awan pa nagtalag mo kanyak, Senyorita. Nasaysayat, no, saanin adito'y ranchaw, ti pangidistinuam iti trabaho. Diyantre! Awanin ti ado na palabras! Agsubli ni sika iti ayan dagiti kakadwa! Sige, mapantan, Senyorita. Porke, Luciano? Ayan ti kabalyo ni sika? Jakin tugot ditaw. Sige, Senyorita. Umunakan. Mabiitla tarayag ti dalan tapasalog mag. Ya! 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 Dayjay karayan ti kasilpo ti karayan a pagtataudan ti padanom iti asyenda. Well, gringo. Sumit lagayam.
Naglawat ti kataltalunan ti Hacienda Gabriel. No nagagot ti amin naman nalon, ket masukay mo't amin natalon. Bastante ti padanon. Sigod, amatalon amin, ti kataltalunan iti asindayo. Ngem, inino ta simmagot, tagiti manlalon, idinatayan, dahil Don Esteban. Adon tinangig kong istorya may papaniti amami. Kat danda nagpapada da iti ibagbaga. Burton, talaga ka di nauyong day di papa? No siyak, ti pagdamagan Gringo. Mas tao ka. No siyak matag-istorya. Apay Burton, Dakkel, ti utang day di Don Esteban, iti grupo. Dakla na sasao, iti sampali da ito. aniya. Juan, dakkel ti utang day di Don Esteban. Ket ti sapsapulen tayo at kinabaklan. Ti kayag ko, apagpayag na. Pudno nga ta, ti bagbaga ni Burton a bandido. Gagayem, di yu liway na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre!